African. Pourquoi donc suis-je nègre? Pourquoi suis-je noir? Pourquoi? Lorsque Dieu m'eut jeté dans le sein de ma mère, pourquoi la mort jalouse et si prompte au devoir n'accourut-elle pas l'enlever de la terre? Je n'aurais pas connu tous ces tourments affreux. Mon cœur n'aurait pas bu tant de fiel goutte à goutte. Au fond de mon néant, je serais sans doute moins plaintif, plus heureux. Mais Dieu m'a condamné. Le châtiment doit me poursuivre de mon sang, de mes pleurs. Il faut que tout s'émigre. Liberté, qui côté ouille. Pourquoi donc suis-je nègre? Oh, pourquoi suis-je noir? Lorsque Dieu m'eut jeté dans le sein de ma mère, pourquoi la mort jalouse? Et si prompt au devoir n'accourut-elle pas l'enlever de la terre? Car, libre, l'oiseau vole et rédit ses concerts. Car, libre, le vent souffle au gré de son caprice. Car, libre, l'onde limpide, harmonieuse, glisse entre les gazons verts. Esclave, il n'est pour moi nul bonheur, nulle fête, et je n'ai pas de place où reposer ma tête. Pourquoi donc suis-je nègre? Oh, pourquoi suis-je noir? Lorsque Dieu m'eut jeté dans le sein de ma mère, pourquoi la mort jalouse et si prompte au devoir n'accourut-elle pas l'enlever de la terre? Quand la voix du colon prend son ugible accent, quand souffle sur mon front sa fixe brochine, si j'ose tressaillir en luttant dans l'échine, il me bat jusqu'au sang. Et si, quand le fouet plonge en ma chair qu'il déchire, j'invoque sa pitié, j'entends le maître rire. Pourquoi donc suis-je nègre? Pourquoi suis-je noir? Lorsque Dieu m'eut jeté dans le sein de ma mère, pourquoi la mort jalouse et si bon au devoir n'accourut-elle pas l'enlever de la terre? Et cette nuit cependant, j'ai vu la liberté. L'esclave ne dort pas, mais un labeur sans trêve, m'ayant brisé les sangs, j'ai joui de ce rêve que l'on m'a tant rêvé. J'étais libre, j'errais comme le maître, allègre et en espace à moi seul. Mais non, mon Dieu, il m'a fait nègre. Pourquoi donc suis-je nègre? Oh, pourquoi suis-je noir? Lorsque Dieu m'eut jeté dans le sein de ma mère, pourquoi la mort jalouse et si prompte au devoir n'accourut-elle pas l'enlever de la terre? Où donc es-tu toi-même? Où donc es-tu toi-même? On m'a dit que d'en haut, lorsqu'une âme qui prie est souffrante et sincère, vers toi qu'on nomme, ô Dieu, peut monter sa prière. Et toi, tu ne m'entends pas? Où la prière d'un nègre a-t-elle moins de sens, moins de charme à tes yeux? Pourquoi donc suis-je nègre? Ou pourquoi suis-je noir? Lorsque Dieu m'eut jeté dans le sein de ma mère, pourquoi la mort jalouse? Et si prompt au devoir n'accourut-elle pas l'enlever de la terre? Ah!
Si tu m'entends bien, tu dois aussi me voir. Si je blasphème, hélas, tu vois bien que je pleure. Ah oui, tu vois bien que je pleure. Tu sais, toi, tu sais tout, que je souffre à toute heure, parce que je suis noir. Eh bien, trop longtemps, j'ai souffert sans maudire. Seigneur, frappez tambour, c'est libre qu'on a, c'est libre à chercher. Alors, Seigneur, pardonne-moi si j'ai appris à maudire, n'est que je suis. Terre, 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 c'est la terre. Collé à la chair du nègre comme une carapace. L'Afrique qui ne laisse pas tranquille le nègre, de quelque pays qu'il soit, de quelque terre, de quelque côté.